¿Camping bajo las estrellas? ¡Qué emoción! La familia por fin ha llegado al bosque. El aire huele a pino y el sol brilla entre las ramas de los árboles. Mateo y Lucía saltan de alegría porque hoy dormirán en una casa de tela en medio de la naturaleza. Es momento de llevar todo al lugar donde descansarán. Papá carga una mochila muy grande y pesada, mientras Mateo le ayuda llevando su propia mochila pequeña de color azul. Juntos caminan buscando el sitio perfecto cerca de un arroyo. Mamá y Lucía han encontrado un espacio plano y suave bajo un gran roble. Sacan la tienda de campaña de su bolsa. Lucía sostiene las estacas con mucho cuidado mientras mamá extiende la tela sobre el suelo verde. La tienda de campaña empieza a tomar forma. Papá y mamá trabajan en equipo para unir los tubos largos que sostienen el techo. Es como armar un rompecabezas gigante en medio del bosque. Mientras la casa de tela queda lista, los niños exploran los alrededores. Mateo y Lucía corren por la pradera persiguiendo a una mariposa amarilla que vuela entre las margaritas. El bosque es un lugar maravilloso para jugar. La tienda ya está armada. Mamá y Lucía entran para preparar las camas. Extienden los sacos de dormir que son muy suaves y esponjosos. Lucía coloca su peluche favorito junto a su almohada para que también disfrute del viaje. El sol comienza a esconderse y el cielo se vuelve de color naranja. Papá y mamá deciden que es hora de preparar el lugar para la noche. Caminan cerca de los árboles buscando pequeñas ramas secas que se han caído al suelo. Con mucha precaución, los padres preparan un círculo de piedras en el suelo. Papá acomoda las ramas y mamá enciende una pequeña fogata que ilumina sus rostros. Los niños observan desde una distancia segura sabiendo que el fuego solo lo tocan los adultos. La noche ha llegado y el cielo está lleno de luces brillantes. Papá se sienta junto a Mateo para observar las estrellas. Papá señala hacia arriba, mostrándole a su hijo cómo los puntos de luz forman dibujos mágicos en el espacio. Mamá y Lucía se abrazan mientras sienten el calorcito de la fogata. El fuego baila suavemente, y las chispas parecen luciérnagas que suben hacia la luna. Todo está en calma, y el bosque se siente muy acogedor. La familia guarda silencio por un momento. Mamá le pide a Mateo que escuche con mucha atención. Se oye el viento entre las hojas y el canto de los grillos que viven entre la hierba. Son los sonidos de la naturaleza yendo a dormir. Es hora de descansar. Papá acompaña a Lucía hasta la entrada de la tienda. Se dan un beso de buenas noches bajo la luz de la luna. Pronto, toda la familia estará soñando dentro de sus sacos de dormir, esperando un nuevo día de aventuras.